whaatalo whātui lau whaafunganga le nei tūla o le aso alamaya o nisini o tātou reporti o mwhaina tū whaatasia e lau Radio Samoa. Wa tuina mai nei se reporti ala mtanga luengo anga whasotai po le social development a New Zealand nei. I le whaatupula ia pe o le numero whanau o lo o ola mātitiva i to tono la tunuu. I whaamaunga i tūsama le se lau fitu se fulu awhe ta maiti po whanau iti, o ro whea ngai mai ia whaafita au li to tono la tunuu. Wa si itia le pasene mai le sfuta si pasene, i le tausanga lua olua tasi, a ngai atu i le se fulu tolu pasene, i le tausanga lua olua whaa. O lona winga wa silia nei ma le fast food fitu awhe lima se lau whanau, ua toe whaopopo atu talu mai le tausanga lua o lua lua. Saunoa le komisina o le komisi o whanauiti, po le Commission for Children ia Dr. Claire Ahmad o se tūlanga mātanga ma le māsia si telelea mō New Zealand. Ono o loo iaita maiti i New Zealand o loo fia ai, no nofo i whale e malulu tele ma le susu e le o malu le iaina i whanau, ma ua maua fo i ngase e mawhaiona tonga fitia ai sa le te tau lava o na mawai le tamaititi. Whailo le komisina o le whetaiai o whanau ma nei whaafita uli o le awa aiai le a whioa o onga o le soifua maloloina le lei o whanau, ai meise o awa noa e ono mawai ngā luenga i le lumanai. Ua ia tālo sanga ai vaenga whaopu whai uma, ina ia ngānu rue whaatasi e whaia se fuafua ngā rualuma mau, mō le whaititia o le ola mātitiwa o whanau po le vaenga o ta o le child poverty. E ui o lo o mawalalo pele numera a New Zealand, e tu sai ma whaatūlanganga le Union Europa i whanau e wheta ia i matūlanga whaingata po le European Union Average for Child Hardship a ua tele atu nuu ua mawalunga atu le numera nai lo o New Zealand. Inisio tala, ua maua nei i se whaasala launga le mtanga luenga o leo leo, lo lato mawai o se tino maliu a se tasi o tamaitai, i le tonga vao i Swanson i Aukilani i Sisifo, ma e talitonu o le tino o lea tamaitai e lua se fultau sanga le matua, e suafa i a Wolven Ding, sa lipo tia le leiloa mai e lona ainga. O lo whaawau pea suenga mai loilonga a le mtanga luenga o leo leo e whaamaunia aloa ia le tino, ai o lo whaalia e te le lava le tauntonunga le au nanga o le tamaitai lava lea na tausa ilia. Tā ua i whamtalanga ua maea o na longoina le ainga, ma o lo whaatino le ngaluenga leo o le tuina atu leo le tau au wheso swani ia i lātou, a o iai i nei teimi whaingatā. Ua whaafetai foi e leo, ta ngata lau tele ma i lātou umana wheso swani i le sa i linga. Whaalia o le atu ina atu le tino maliu, i le ofiso o le pule o maliu po le coroner mo nisi o suenga. Mai tala mulmuli, ua tuina mai nei se whaamtalanga le li o Dave le tele, e tu sae malona whaamawai ai mai le pule sili o le company o le New Zealand Muscle, i le na o le tasi o le vaiaso talu o na amata i lea tofinga. Na ia tā ua o whaupunga le mi ngao ma le matao tia tele i lungo o pengi whailangi, o tūlanga o le whaamatau, a toa ai ma le whaasalalauino o lona tuatusi ma isi whaamtalanga tau ia tia, na mafu ai lava lana whai unga. I tūlanga i ai i lona ofia tu i te tono le NZ Muscle sa ia tau mawhai e wheso swani. E whaamausa li le whaatutuanga o tangata whaatau ina ua tūlai mai le tele o whaafitau li. I whailonga ina leo o loa mamta upu tau le saunga le mu o le o loa mo le tau mawhaina. I le teimi nei o lo whaawau pea suenga ma ilo ilonga a le New Zealand Food Safety i o loa ua toe au mai a le New Zealand Muscle. O nisi nao tātou tala fōu mwhaina tū whaatasia lau Radio Samoa mō le nei tū lau le aso, whaafetai whaafonga mai, tō whaasoifua. Wa mawhai ora au da atu le tala o le tau i aso te itasi ona o le langolonga mai a le Auckland Council Community Flood Resilience Initiative. O le atulanga ka whaamtai le nivahengo le aso i le whionga ia le olua i li Aisha Hooch o le vahengo telefon o le Radio Samoa. Mo le whaupoponga nao tātou tala i wai whanua o le reia so wharoile so lusu ma le whani o le masino i ulai lua awhi lua se fulu ma le ono. Mo le tumirei o le venga nei le tātou tala o le tau mo le somala so antau mo au ki lani ma Samoa a wina mai le ofisa o le dha ai tau wa la walau no fo si la fia.
O le vainga mo le sofa mai Aoauli mai ono yeina i timunga e ono plasi mai teimi o le Aoauli e ono mamafa e nisi o no fuanga. Sa viliangi mai le so mai le tu i matu i sisifo. O le aiai fo i Willam Faititili i le West Coast mai teimi o le Aoauli. Ia me se isa vili nā tō whātou tau e o atu le sawa i le iwa se fulu kilomita i le i tū la. O le mawhanawhana o le nei aso for Raile mo au kilani sifulu ma le ono tikeri. O le malulu i le poana nei e iwa tikeri mai ngoto le la i le awhatonu o le i tū la e lima i le fiafiana nei. O le venga o le aso a taiao mo au kilani o soane le la i le taiao i le lusfulu lima minuta i te ai le i tū la e fitu. Pa mai e iaia uanga mai ono mamafa fo i timunga ato ai ma timu aisa mai feololo langa i antu le fiafia taiao. Sa viliangi mai le tui saute sifo pa salo antu ina tō whātau tau i no fuanga tāla e lai taimi o le Aoauli mai o antu lea sawa i le selau kilomita le itu la mai feololo i ale malo si o nasa vili o le aangi mai lea i le fiafia taiao mo au kilani. Whanau i loa le rivainga o le Aoauli i Samoa ina ua fitu minuta ute ne le tūlai tolu i Samoa. Pau taile mau to mai lunga o le tātu wana leo le tasi o ono tesi ma le tasi whamo i Samoa. Winga o le tau. O au savili o le matau polu savili mai sasae o lo ufiti ai pēr Samoa mai au mai au ma nei timu ea a fiai le aturu i nisi o taimi. Pei tai o le tala fiafia e le o iei se fautuanga po se lamtainga o wha maalosia mo lauwhanua uma o Samoa. O venga la mo le somo le anturu e Aoauli i nisi o taimi e matimpupu e iei nisi o vaenga. O le venga mo le aso a taeo mo Samoa o le ato uluwa vasolo ai timu. O le tūlanga nei pio ni winga o le tau i le somo le whai o le riva yaso mo au kilani ma Samoa au na mailea ele ofisa o le va ai tau. A e fia i lope ono lo fia lo fale i lolunga. Si akilo whanua i le Auckland Flood Viewer a le Auckland Council. I lunga o upenga ta whailangi. Si akilo to atu si pele ono a fia ngō fielo mauta i lolunga. Talanoa i lo ainga i me whai pe ama mawhati munga. Wha ama mama tewo tu ama ota. Tātou te le pōlea le tau. Ai mawhai ona tātou sa uni mo fisuia i ngō winga le tau. O lau sa onga le mu i taimi o lolonga mamafa. O lo o yo lava lima. Radio Samoa Tasi mai batolu Amo Radio Samoa Tasi mai batolu Amo na taina a o e o poina u i le siva a o ta feliuliwa i le musika manaya o le alofa ua a mataina pe e te mawhai sa sisiva pea a vea o e maupanga i po umalala pasafa amasani a o ta veo ai a vea pea o e maupanga i aso umalo uolanga musika manaya a o ta ulima masisiva a o te patu ma o manatu natu e fia vea pea oe mo a u mawhai ea o na sa
sisiva pea avea oe maupanga I po o malava matafa amasani a ota veo ai avea pea oe maupanga I asa umalo uolanga I'll always remember the song they were playing the first time we danced, and I knew as we swayed to the music and held to each other, I fell in love with you. Could I have this dance for the rest of my life? That you be my partner every night. When we're together, it feels so right. Could I have this dance for the rest of my life? I'll always remember that magic moment as I held you close to me. As we moved together, I knew forever you're all I ever need. Pe'ete mawhaia ona ta sisiva pea avea oe maupanga I po umalava matafa amasani a ota veo ai avea pea oe maupanga I asa umalo uolanga Could I have this dance for the rest of my life? That you be my partner every night. When we're together, it feels so right. Could I have this dance for the rest of my life?
Fifia le au nanga mal tautua le Samoa e whawhelo i atu ma whatalo whatu le nei whaitaiwa le tai au pa ia molunga le tātou watunu ma leifo mai le nei tai au fau ma le nei aso mātango fie i le lofa ma le anga le lei o le tātou ma taisi le langi ia le nei wa au una atu fo le tautua le Samoa le nei tai au i le au nanga ma le tautua le City Eco Farm i nei manukau pe ona silifia le tātou watunu o le tasi nei au nanga ma le tautua umwhai ona au ina mai ei telo tātou oloa mai Samoa ia i lalo le unanga ma le tautua le fitalenga ia fiu ma le tausi ai mai se foi ia le aufaigaluega mai Samoa le ngata le motele salafai ai whapea foi i upolu le lau whai ola wina atu le tātou tautua i le nei aso pe ona tausi sida mai le mamalo le tātou atunu le telo tātou oloa leo ma whai ona wina mai Samoa ia pe ona sida fia pau ale o le afioanga mai Samoa e le ma whai ona whaonga ina se vai la au ia i lunga o le lau ele ia aua fo ia na fatu anga pero se fia tatu watu lona winga e to anga lava la fi anga sili e bele le vao awale fa le ia fo o atina ina o fatu anga pe ona yai le la se sila mali tatu watu le tai au le ua o tu watu lu mal tatu container le wo ye tatu talo le frozen talo le o ina sa mo lava Samoa o lo ua mfai ona wina tu paulo tatu talo lo yai il terminei ia o tali fo le si tatu container ia awale au ina mai ele o mau a te lopo le masina fou tau no mai le le tatu container awale fonga tau mafal tatu watunu si sina mai le tatu watunu nei tai au o i o fa mau tu mai tatu talo lo mai Samoa o lo malu puia masolonga le lei ia awale fonga tau mafal tatu watunu o la tatu se atu tonu pero si le fia tatu watunu o le tatu talia le tatu container le mai Samoa e tu sa mai lava ia tatu tamu e mai lava nei fisi o le tatu talo e mai lava nei tango e valu o le tatu popo le la sili mai mo ye nisi o vaenga tau tua malanga ale sili Eco Farm o le mo fai ona tu ina tu mo oi i nei le latu ofisa tu i manukau pela bona mafuta ba tatu watunu lewa tu sili mai to va vai mai mama mal au le kalo mai sili vai le la o ina sa mai tatu talo mai Samoa o le talo le o le makwa manga le fu mo mo wina to tele malo tatu watunu le solonga le lei male mana i le talo le ai falifu o le taula le tatu talo le yelo o ye nei e mfai tu ina tu ia o le iva talai vaiba le taula le tatu kilo o le talo la po amanga yo awang MCA sumai tala mai au le fu wa mawal tatu tamu ko sida mai ngal fakale le o sau sa o le tatu tamu so se tuai o tamu tonga la le mfai ona una mai i Samoa le wa ele o mo statu tamu ni kingi a tonu la mo tatu tamu ni kingi ola sau le si tatu container le o le tau le tatu kilo tamu ni kingi e valu talai vaiba de kilo ai ma faina e alu o te fa mana toile ofisi tamu le la wa sila mai lunga tatu fata vai makwa ma ngi le la popo o ka mu mo ke sala fai vai ia le foi vai sila mai lunga ka ko fakale o ke tatu talo tele tatu tamu o mo fai ona pai lo atu mo fafonga be tatu atunu tatu se mai le tu langa lo il tatu popo lo mo tatu popo ile lua tala de popo sau sa fo mai sa mo tatu popo ia wa ta penanga mo fofanga e tu tono lo ainga o lo il tatu frozen talo te minei o mo fai fata wina ile lua kilo le lua sutala ia to vai mai o le o pisi fo mamalo la tunu wala tu fata ngal jayao luas fultala tau tatu pepa dia bye mau marka ko pauli 2 kilo ma ngai al kalo lea ia mau tatu 5 kilo 5 fultala ia olo ia le tatu 5 kilo mo tatu talo leo to sila mai ia olo mau tatu lu au la tu mai o 5 tala sulima tala lo yel tatu au sa umala va mai motel salafai o isi ava nga maunanga lo mai lo mai tatu tautua le foi o tau mai tatu makaku vai le foi o yele ka ko makaku wai ke alua o va o popo o va nga tau ia mama isi au nanga ia tatu siri ko fam le fai todos futala tatu makaku wai leo mo fai o tau mai i lau fanua o ateroa
Paso solo mai la ka ko se aku mai kongu vaenga tasi ya vaenga ta ua mal fonga tau mafa tatu watu. Olo ya lewa tatu se mai I le vaenga o mea ai awa I le fonga tau mafa. Lono winga lewa mau tatu pepa masi le ai wa ai sila mai ai lewa mau tatu pepa masi le 5 futala I le pepa wa bye pepa masi 5 futala tatu pepa masi ai fatawina le afa 2 tala 2 tala pepa semko mo fanau lewa lesi be ko ka pole lo so so mai Samoa lewa mau tatu pepa le semko le ile 5 tala mau ka pepa ke sainga pepa ke sainga 5 tala oh mau ngai me ale mo Samoa wa le bangi kiri chips mau ka pepa chips mau ko ya oi vai ko le 5 tala ko maka mai le motel salafai ya sida mai ta sira unanga matautua leo mafai ona mo sidi eko famo tatou ka ko fia e ingul ava le sa mai sidi pe ro fai atu o sili ele ai se vai la au fa ngai nai de lau ele le lau so luas fulta la tau tatu pe pa ava luas fulta la tau tatu pe pa ava tatou o mai le vaenga o le fa maina o lo loto ifali oi mau warka ko sarku hey vai la de vai la de ka ria ka sarku e wa ka sarku ya mau amal ka sarlima vai sarlima lua ko ngasan o sarku mar sarlima le ala so o le ka ko sarlima le aluai na e kors furkalar ka sarku lua sultalar ka sarlima vai amu ko fangangi vacuum fangasat ya mau ka ko kawanga 5 tala tau tatu tawanga lo iai mau mereka fangu 12 tala 12 tala tau tatu fanu ole wo iai ya mau mereka ko fuelaunga ya manisi do tatu oro ambal motel salafai ya mai mau foi tatu tau talinga kau kalinga tasi au nanga tau tua pe ona tuina tu malo tatu watunu mo tatu cina ko pole ke fa aku sa mo mau mangeli si ko fam tatu sei mo ko ma yo se ilaria ko si Aouli le yor seiso hey wa ko vai mai let's go vai mau tatu sei tina tamai tai le mau mai ne tatu ona ma tatu tua ia tatu sei e fa le ai oi ia ma fa Aouli le ia tili lo tatu sei mai lo vai ngolo ia tatu kofe ya o tatu pepa kofe le ai luas 5 tala tatu pepa kofe o le tatu pepa kofe la poa luas fast food tala tatu pepa la po ya tatu se mai le tu la valaba va ile ku la valaba lo mo tatu ie o isi fo ia agai mo ton ia lo ia la e mo tama tai tina le wa mo la e mo to au de le la e mo to tina pe ona tu sida mai ai ya le wa mo fo of tino moli yo tatu ula le fu wa mo tatu ula ya onisi da baenga mala unanga male tautua ale siri eco fampe ona mai mai tatu watunu awone e popole ole lealo watu ta pena mai si tatu container mole masina fote lo le temba ona sawa ilola ia le male tatu ufi talo ole esi ole niu ole tamunu kingi le ala te tau whaalonga tu lau whai te tala tu la sawe male masoa la sawe male masoa e mole tuele nga whaftai tere lava ya ile au nanga whai male tautua ale siri eco farm ile pulenga alima whai pule ale afi anga wale motel ale afi anga sili male moteli sala whai e ale latu langolango ile nei whai wha moe whape whai lau whenga luenga wha malo atu lau whenga luenga ale siri eco farm ile moteli sala whai whape whai maupolu li tape neina o tatu containers pe ona tu ina mai ile masina male masina le tu malo palu le falfa fa tai fo le lango ia awale fa moe ale to fa ya fiu sa vai male tausi ai mai se la finga luenga ia mai ata unei ti to ona nei male tau tu le Samoa awone misia ile tatu si fa se fu mole ono Hopewell Avenue nei I Manukau lua lava fale vai male Radio Samoa e mfa no tau ina tatu watinu soifua
solo ini ai sitau nuunga Samoa imana tua oi itai ni uma Saoauli lalu langi iang ai lau fua No fopia iau tia rua Aolo ufatu lava oi Samoa No uatu no uauti bibita pia ilo imoa Walomolomo a utala tauta ua oi ifa angatama O si manongi sasala itu mau ilo uanganga Mo ngai uli loto o te fia tau atu Pia fina ngalua i le atua o te fia fui atu Talusia ai taunu ulo ufa moe moe Samoa o te fo'i atu tafa atasi maoe No fopea i au tia rua Aolo ufatu lava oe Samoa Lo uatu no uauti bibita pea ilo imoa Walongolongo a utala tauta ua oi ifa angatama O si manongi sasala itu mau ilo uanganga
tolu amo. Radio Samoa. Kasilima ivokuru amo. Ole chang mila wala wanchi le wa lima biru chou che ne la fo le luai fi fo ile nga joe fa jalo fa chuai le di vai ngola woli la mai mo la fa anga sa mo ma lo le fo yo fa ma lo le o sai e juche ma fa va lo fili mai pe nga pa ti ai le di fo ya so fo wile ole so lu su mo le fa ni or ma sino yu lai lua fe lu se fo lu ma le ono vi le lo fo le tua wa tai mai lo chou so fu mo le ba tu de yola Tanto te ma futa I lunga o pe mo alwa le air I le tu fa o le dia su fonga le to Radio Samoa tasi lima I vatolo wa mo I au kilani bala tasi ono tasi bala tasi fa mo I Samoa fa malo atu le tanto o fo il fita tunga jutu ma faiva lo filima ma tama I lava le tai ona le la se yo li mai foi ia le dei vai ngola o li fa malo atu le sunga la wa ia to vai va pe foi le fionga yang al malmana Natasha e per il programma le malu o le tai au ia o dana e silsila mai nei lava ile faifa to anga fauna to fa tai tai le to fai ati tele na mai le tanto ripoti ia mai le sili eco farm e le fast full one Hobble Avenue Marcauni e le ma utele tu lava male tanto ufisa ia le no fonga lo ia le tanto wa fale lo le da o lo au mai tanto tau ma fa se mai Samoa e mi se lava ia fu o fa ele leanga e pe o le ia tano ta mu ia o ulu o fa ia male tele o isi o lo e pe o na wina sa mai lava le Samoa ma fa italian ia le tembe te suan tu ai fa tau ia sau pe pakalo o sau pepa ulu, o sau pepa fai, o sau ka amu, mai si mau o lo e se te mau umalawa I da I le fast full one Hobble Avenue I manu kaunei. Mane ia fui lau tofo iei pefa pe I mai le a foi. Ia le tātou tano, ia ma le tā amu o le ulu, mai le motele sala fai. E pe la vau na e silsilama e mai mo mai iai. I le tātou fasalangana I le riau. Lena wina tule le taringa ya tia io ia na umalofo ia la wan wan so va ile fo ma ia wa fa pe na la vala na tau tua umalava na faisanga wen ia na lola ia le va ile fo ma ia ai le se me o ia o le lava ia mose ma la perfecta e ko ke mafuka se ia li fo ile fia na ne ia va jalo van tu I ona pa ia le tua o lo tau suina le fo ia lola e totonu so se fanta faito lo lava ma lo le tatalo ma lo le on sai ya ma lo fo ile fa ma lo si o le fo wa tulanta ile fa un lo via so ne antoi poto ai ya le nu o le tua e fa longo ilana upu fola tauna ia mau pele ma lo sultino sili ai la nganga wa le tua ma lo na firgalo tamama tina ma tua o mai o no ile rifai ngola wo ya wa ma wa so ka mu po sa ulu po sa ka no mai ile sili eco farm ile fa on Hobble Avenue manuka ya kuli mai ile va nga fia ka ma fa nga lo fa ai le kai yo aku mangios ya ele gan tele van talo van to le malo si lo do lo fenga ye fo ibanga wenga tutu ma favor e mi shele nga ya tu ya e fa tali fo le temi tu wa ya onga ale fa na ile de ya woli ma lo la ya tu ya le fa man lo si ma lo fo ile on sai tutu manga wenga e pe on fenga ya ta si ya ole dai awe u man tu ya no fa na ole tu ya onga foi ole de ya so fu really ya le ya so mo le tu fo ya tu le to tele o alum fa na ya onga e pe on masan ya ikwantalon ton ya o tapena penanga la fa uma ia le telefo yo mea onga o le rito sanga ai le isam ya tu mo fainga suenga ya ma study leave fo ile kwantalon fa ya pe uma la vola masidana o to paranga ya november fa solo toilo ya te sema ya o fuan tu ya o le wata tu ye le vainga muli pole afa muli o le ya tu sang ali tomit fa ma lo si le onga wa le mena le na e alu le
su ele poto ia makwa fusua o male api ia male ping ia male iPad ia male laptop e fai ia me onga wale o antu ina ia onga ia ona fai ele oni fusuanga mangi fuki nga europeo le mele tula i mai Samoa foi si o tafa nono ona ole tui sau foi lunga o mene i o fusuanga ia wale fusuanga la kolisi mawalulunga al tātu utu foi lele i no fuanga fai tele pe o le market o fusuanga ua tapu e nisi o tamaiti ia anta video si matu i lunga o penga tawhailangi o fusuanga o lai fai o le university i le papai ngala i Samoa e le tasi la le video fusuanga ai fai mai e lua video si ua a ne yo leo ia ma ua lapata ia i fo inisio i la tone na afia ma awina tuai o ile official leo vai e ne i kuria kua o e loka mama lo kinga e ke alua koe whainge o fusuanga i lea onga o la i kala po fusu e te fusu e pia o kofie fo fusu o le mea lea o le tinga i no mantua e su e le tupe tongi e lo pili lea onga ai maise o le anga i antu le university ai alu antu o e whai e iau fusu anga ina e le ai wakawanga fusu o rua male sela fui le leo le whanpuipui e tate whaanoanoa ona e le taungo fia pili o mene i o a onga i Samoa University to tele i o nai matua o lai tau e afui e au sulu so le kai su e le pili a le lava le pili i Samoa wa ngani mai a inga i whafonei ai o leo antu ia nisi leo whana e o ku ele o e makua wha ma aile pengi ma wha ma aile wha kumura ma whauwha ai o ku e sa ko me ku ki o ku ia whai o au tele kia i po lana mena ma fuai o ele se fi au na o le mele ma e ka kele fia kuai i mei tupu mai Sam ona o le hava noa nai te maua ele au maua e nisi o whana ele wha pia foi o whana uma e maua maka e pasi e au atua i na university i le papa i ngala ai amu ia o tau o nago tau au atuina o le ala le mena te whai o se me tau ai lau tangata o se me tau ai au mantua se me tau ai le tau nuu o tau ai le tau e kale sie malau whaiwhi au por kou pake o kau a kua i er kou a ingar ngami i ele ai ma se me whapenau tupu na o le tau wa lea le mea ngai sau ilunga o kako aka ngai sa ia e momoli an tui le wha maa loma le wha aptei o le ua umana o mai le wha silsilang a le university o le foi wa i lima o le matanga anuenga o leo ia le mata upulea o le foi mai tawantu ia o le na ua tele na vano antu ia manu o le malo ina ia manta i tuwina o le kamekiki na mewhia fusu se aua le whaia i seka nga ua kongi kua le keri o le ka avale ava koko usa o kongo le sela se i uma leia le asu ia nga whakafisili le i pola le menga ringa fusu e le winga o la ta whamatalanga vuile ni i le o le mea nai o tu i whanau iau o la e whamele matua sio wakari ia a whaila o ni whanau fui o le no fua onga i le taulanga ia pia po le talafanta ia pia ai o whanau mai inu uitua ka hano whai so le ngai kumaku o la e alu louka mai alu e alu e usu po i le maumanga e alu e whaangoka e alu i whiema e ka usu e lau piti o le ala o mea naifa ia nga o le visiri kahauanga e kaunga e visiri i fuai o e lea na e whaia le mea lea po o tau whanau i na whaia le mea lea o ka ua i le kou a ingar ngamea o ka ua i le kou e ka le sia mar kou e le kalifile mua e le o longo winga sali e te hei wa kaunga e ngofo kongo le pā ua mea fo i le mo singaso o te masalo ai umai fu e sala mo ia mai fa pele talo fai ai longa o mama fai ma fo o fa na le mo le meo le o le tauti nga o le tamama le tina su ele mele o le tupe tongi ele pili ao ia le foi na te fa longa to le tongi inisio fono fa vai ia le fisilira o tupe ai na ta alo i o tawori o tupe le tunu pe va pe nga ko kongi ele o pili ku pe le fong fa vai ele se kupe foi le kau lunga le ele ai ari na roil tinga i no listangat o ngai aru waku o fa ma i mau le ava no ia ele fo ia me tu lai mai tono le tatu tru
A ia o ngā fo i le toi tūla i mai o le mele. Ia ua ingi koe kupu mo se me whaapea. Ia ma aila iei. O lea la toi whaamai ma usanga i whaamai ma ua i ngā kai mio leo leo. E le o se matafa ioi nā leo leo o leo akua kau wa ai o tau. O tau wa onga le university. O tau tangata e popoto. O se pokola na ngā leo aku fufusu i ngā le university. E kau mai ngā le mafia fier kou ai wā lea so. E oi, a wā anga e poko. E ke alo ese mai me whaapea. E te alu ese, po le ale me whaia korkanga ia ki oe kūrunga sa vali ese. Alu i oi lau wasenga, alu i le tau whane pe au tu ua le a onga. Alu e oi, e whaisau me a onga i le library. E oi, ai le whaapea o le fia kama kaukau, ale me te vantui. E le ngar ko rua kaka i nga fusu. Lo se ko akeli. Umaku le siku, o so mai le siku, o so mai le siku. Ai rei ma se si whape, so se warawanga. Se warawanga mea e rei ma se o kako. Nga whiriwhiri ai le aure le alu i o iskokilangi i Glasgow. E ka alonga le afoi. Al Commonwealth. E oe wa ile i le mkau ki o le maka ngāro, ngā koe ngā mewa penga. E wile. Ia, e le o se tūlanga foi lele. O le a tātou nofo whaano noa i le rei as rile vi ele lo fole tua. O le hua tātou wauli e maile whai unga o le rei foi vi aso ia. O inga i o le tahu e peo na muli mawina tono au kila. E alu i lunga alu i lano le maluru. Maluru le po. Ia mawhanawhana le au. Ia kaupa o lo mai foi. Wa sauwara saviri wa maluru. Ia tono whapena le rio langa o lo tau soifua mo tātou lai. O le aso o le lei. Ia o le aso foi wa kauwha le lei. Ai o le mepi to sili o na tāua. Ia o le tātou tau mawhai ina ia whaia. Ia mea ele lei. Mo i tātou. Ina ia le lei ia kanga kaya kako ke mafuka makako malap wa kako kom fi se meleli o lo no i unga ile esa pe ava pelanga esa o le walanga ki fonga ai ava pe o nai te fai mai o le te tamo fai se meleli a ngai pi o pare a wala nai te fonga ina e umange o makwale anga nga meleli e kom fai esa ia lenga Awe te so ona mawhau i lau talana. Ina ni te we mawhau kānwha o orke mi manga wā. Ia ngāna wikeri ma warkani o lau kanara ngai whai. A whai o nei te tau ma whai se mele lei. Ia whai i se awala le lei. Ai awe te whai mai o nei te tau ma whai se mele lei. Ai o le makuare anga o le awala ngai whai i lau menga kam whai. Ia ma whau lo loko i ngā mea pēsa. Siwa uanga oi oi lo fa ape epe e ua loi loi suiti sua mali epe yo se poi ninoi pe yo se loi a siwa uanga oi oi lo fa ape epe e ua loi loi suiti sua mali epe yo se poi lupe, aue, tangi
tamaitai o Agnes Dowers Mua o le atau toa mo oi. O valu se lau fitu i vaiva o le tali o lo faa moe moe. Le Friendly Loans mo nono ngā tupe, tuatusi, lua fitu di, Waiparera Avenue, Henderson. Sunga, o whenga whākau elo ka wale fō maunga Max Ila. Se inga uka amilo i au kilangi. Mo koe fōi mai lawa i o Tara i le Tire World and Auto Limited. Le ai mau aiso skoi ngā meg ma pa uka awar. A ole me piko sidi. E ngā le lua lima ka alalwa i aso le kokong. Le Tire World and Auto Limited e te maua i ta wale ma pa utau ngō fia ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se i tu ai ngā ta wale ma le telo isi au unanga. Warren Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Avia maua sosa, Omega ka, Diana lowi moa, Omega ka, Savale tau mo fie, Omega ka, Fili mai loile Omega ka. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau, po le telefoni o iwa lua fitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega Cars, umalole keisi le Omega Cars. Ta lofa Samoa. O le whapito o le Best Bargains New Zealand Winter Mega Sale, ua amata i le taimi nei. O fi whātau sau telefoni fo. O lo maua le iPhone ma le Samsung wata mai. A wata mai le na o le lua lima tā laid vai aso. Ai ala se se tino for lazy boy. I le na o le lua whātā laid vai aso. Ma wae. Wa siria ma le lua lima tau sanga le tau tua a le Best Bargains. Ta tala fitu aso. Really mai loa i le o valu selau lua iwa tolu iwa. O valu selau lua iwa tolu iwa. Beta mai ana i le Facebook page a le Best Bargains. E iai inga whapitoa. Te alofa Samoa o Mr. Cowboy le nei. Fofogamua mai mo mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! Le temlo lo wanti le Radio Samoa le woto no mala fa midu tona tale o le July tolu a wina tu tato tala mai e tonu le Pasifika male la lolangi pe on ta pena mai ele fa le tua ia Miriama ala la toa po marital si ole da we tonu mal manuia I loto a foi po ka pakawa onga ale fa na we tali tali ya le temi foi e tai le longo ia na toa e foi le ainga o lo fa mo mai ma we se mano longo le fa unga ole nei vaiaso. Talvanti e la tuia ma futu mai le tantu polkala me le divai ngole Aoauli ia siriva tapu somala inga le tina ia sina leo tina ia selina sio simale ainga dreifa savalu ia fia tupu ta isi fa pe fo ia Rachel sifa mala ainga I dai point England Michael Utuan lunga ia ora nga ora ka mua marfona ma miwa mo samla inga va telma futo mai nai manukau dreifa savan ia ole ma futo mai le fio ngale vai tel fe ai waka usi le ngi wala fa ali furgi ya oli ri tre ya lo samai fe ia va tal van tu le fo I vai ngole Aoauli ole tomai tai leo na maliwi na wa so ai se tangata o faile la pe kolo ma se tasi o leo tomai tai leo sa tini ya Lynn Fleming I nai Nelson ole li ile na ia foi ina le taval ole wa mawani ia lo nei unga po wala wina lo nei unga I le fa sidonga ole li e swafa ia Hayden Tasker le safa pele ona mautinoa ia pe fa maunialo na solito la fono il masino me le dei sanga leona tola lo wina le solo na fa unga po lo na fa salanga lua se fulu male lua tau sanga e fale pui ai ia e leo ia tutonu ina ia ma se taimi ona palola mai I tua fa mai se pele tua I le nganga ainga wo mai masani o sietina o malu le malu
le nei mea ua e whai. Ai o te ono sa i pea ma le loto tau mawhai. E tina le te leo tala a tangata ai le mawhai talulo ua lofa na o le atua na te si la fia mea uma. Aluia oi, oe a soleanga, o se umalo le tau, tai o le vasa, a tonu lava, e toi ai se si whainga. Nau atu male alofa, ona olou vai vai. Fia mafuta fa atasi le atua na te foa i mai. E tina le te leo tala a tangata ai le mawhai talulo ua lofa na o le atua na te si la fia mea uma. Aluia oi, oe a soleanga, o se umalo le tau, tai o le vasa, a tonu lava, e toi ai se si whainga. Tele awala le fili, wana lepe tia. Lo ua lo fafa Aoauli, ma le loto tau mawhai. E tinga le tele, tala a tangata ai le mawhai talulo ua lofa na o le atua na te si la fia mea uma. Aluia oi, oe a soleanga, o se umalo le tau, tai o le vasa, a tonu lava, e toi ai se si whainga. La la, la la, la la. Malora soifua tarapalava o talafou le video Samoa. Mai Amerika masai tututonu o whaino mai e Trump ele o sauni le temina i e whaia se manianga ma Iran e whaamutai whitawinga.
O li pote o pitura tamai le CNN wa whainua ai wa o le tau i le se lau talai i le paelo o le sua u a wasi tia fo i le tau o le kesi ina ua mai a le o swa inga le vanga le Houthi rebels le lango e Iran i wa a Saudi Arabia o lo o le Red Sea. I isi vaenga o le atua lapi wa whainua ane e Jordan ma Kuwait wa whaapopo atu isi o swa inga fo wa Iran ia i la tau ma ua ta ua fo i li pote tu o lua tangata ua maaririu i le tua oio Iran ma Iraq o na oswa inga Amerika pe o na riputia mai i le au whaasara lawa Iran. Uro iai wha mataranga mai Israel ua wha i loa ai e le ofisa si pai le tunuu le Mossad o lo o feta ua ina le iai o se fuafuanga a Iran e taula i oswa inga i ofisa si nia o le whainga malo Israelu e wha o ngā ai tangata mai whafuatu le tunuu. Whai mai li poti wa tau mawhaida matanga ruenga vai Papua Iran e aveane o na sitiseni i Israelu e whaatino ina o swa inga ia i ofisa sinia o lea whainga malo. Mai saina, wanga i pe ilunga le numero o tangata wa wha maonia le maririu, mai le tu i saute si sifo saina i le a ai o Chongqing, le na whaina i le soronga ele le vai astanuai. O li poti muri nei mai saina, o ta uai wa toa sepulu tasi wha maonia le maririu, ai lima sepulu tangata o tau sa i dia pea, ma wa wha mawina fo i mareisi toa sepulu o lo o maninua. Pai mai li poti mai au wha sarara wa saina, o lo o ngāri rua le vanga sosoani le sa i dia o tino maririu o tangata ele i maua. A wa wha idoa, o se pito o se maunga na solo, ma a fia toi mawhale i lea wha i tū, ma a mata wha ngā solo i rua ngā ruenga la veai. O le temineo i rātou e irito mai ngā ruenga la vea i o lo o whaawawina, le sā i ringa mo i rātou lo msalomia, wa a pia i soifua i le nei whaalawe whaale nātura. I wharani pe amare se pururua awhe tangata wa awe sea mai rei tu i saute se sifo le atunuu, le wa whaatetele nei le se sawane o awhito ngā wao i le whaetu o Gironde. Whai mai ri pote le BBC pe amare tolu awhe whaselau hectares, tusane amare walu awhe whaselau eka o le whanua, wa mai a whaatama ia le awhi le whaetu o Bay of Akakon, ma lo ngāruru eire tine mu pe amare fitu se lau le au whai. O le tō tele na awe sea mai le no whuanga lo a fia le pōna pō, o tangata tūrisi po le au tāwha whao mai mo atu ia whaetu e iei no whuanga mō tō ngā laua pinga po campsites. O awhi ia sa sawane to ngā wau o le fuatasi i Apurani, e nā awhi ai fo i vaenga o Spain ma Italia, nā awhi ma mariwa i fo i sa tine mu i Sicily. O isi vaenga o Farani, na sa sawane le awhi e mafua lawa i le bevela o le ea, o lo o awhi ai lea tu Europa, ma e to lua fo i isi tine mu na maririu lea solua, a o tau mawhai e tape le awhi e latane i se tasi o malai valele i Bordeaux. I New Zealand wa sauni nei Amerika e wha mamalu ana la fonga wha o popo i le tau o loa po tariffs mo isi atunu e ono se fulu wa awhi ai ma New Zealand ma Australia. Ni putia le teo wha mamalo New Zealand, sfuru 2.5% le asiti ai ia la fonga mo atunu e lua, ta ua fo i e amata wha mamalu lava le vasa nei. E titi atu pasene o tariffs ua whai e Amerika i atunu e peo Argentina, Bangladesh, Kanata, Initia, Indonesia, o Malaysia, Mexico, Pakistan, ma le UK, e na o le tai se fulu pasene. Whaailoa whina ngalo nisi runga o penga ta whaailangi, e le tau mate o nisi nei o tau mawhai ngā Trump e toi maua toisi na seleni, e ono whasosoani le whaatupe ina o le taua, le ua toi whaatetele nei. Tala murimuri mai tonga, wa whaailoa mai e leo i tonga leo whoina se vai ngā tupe rima awhe paanga, po o le tolu awhe whaselau tupe New Zealand, mo ni whaamatalanga e ono maua atu e whaatatau ni ari se to orua na sosola ese mare whare pui pui, to tasi le ari New Zealand Malaysia o le fiti. O whaeroa le Radio New Zealand o li waki kokohu the 6, e tolu suru rima tausanga o se ari New Zealand, e tupunga mai tonga Malaysia ri o Adam Hussein, tolu suru rima tausanga foi o se ari fiti. A toai ma se ise li se puluonu tau sanga na sola ese mai mai le vainga leo leo i le ofisa inu kua lofa ai ua toi maua. Ta ua le ripote le ri leo kokohu e ia ila matianga o ngaonga i fua i ana soli ngā tū la fono ma e ta i lima hafe pa anga ua ofo ina mo le maua o tangata to tasi. Wa lapta ia tangata lautele i awane i a fea i la uaia pe asi la fia se me o iai a ia longo vabe leo leo. Tala ia le Radio Samoa mo lau whapong mai le nei aspareile, manu ia tele lava le whai unga le vai aso, whasoi fwaya.
Wa mawhai ora au da atu le tala o le tawi aso te itasi ona o le langolonga mai a le Auckland Council Community Flood Resilience Initiative. O le rangwai whafonga I seo tonga nao tātou tala mai le Pasifika ma le lalolangi. E pe ora whonga da atu matapereina le whaltua ia Miriam la toa pomari. A whaidei misia ia o la mwhai ora I toi whafonga i le tulai wha I le hawhia fidei I le toi au ratu leo tātou talana. E pe o le whafonga mai I le rivaenga o le Aoauli. E mo tu rei wha talawhatu I mātua langa te leo le whanawa onga le dawa tu wa onga I au ki lani nei a mari sila antoa ma lo la wato mai tila wha ma lo losi I a onga fo I o le nei a swarile I malari fo I me aso maua le teimi e takomai ma e mano lo le tu a inga saswani lo tamama lo tina nana ma papa e a le lei. O le venga nei le tātou tala o le taulanga I anto le poana nei ma le whai unga o le vaiaso. Whamaila official le ai tau. O le so o le aiai piriota e timu mai ai e mamafa I nisi o rau whanga. Savili mai le tu I mātu I sisifo e iai wila ma whai tili I le West Coast mai teimi o le Aoauli. E ma o le o so atu I le sao sawa o Savili tō whātou tau I le iwa se 10 kilomita I le I tū la. E wi leo le mawhanawhana o le ria sforile mo au ki lani sfulu ma leono tikeri o le malulu I le po ana nei. E iwa tikeri mai ngoto le la I le fiafiana nei le afa o le tūnlai lima. O le venga mo a tai au e o sone le la I le lusfulu lima miru te ai le fitu I le tai au. O le ai uanga I le tai au mai ono mamafa timunga I nisi o taimi e ono iei fo I le timu aisa e feololo I le anga I antu le le fiafia tai au. So viliangi mai le tui sau te sifo feololo e le tō whātautau I do whanga ta lai mai taimi o le Aoauli e o antu le da whātautau ma le sau o savili I le selau kilomita I le I tū la. Le tai o le feololo mai I le po a tai au. O le venga mo le asosa asau nei o le timunga le tai au pitai o le alangi le leilanga I atu I le Aoauli. Saviliangi mai le tui mātui sifo whaasolo I nangi mai I le tui saute sifo I le tai au le asosa. A songa fua o le rawa I aso fauga a tātou au lia le lofo le tua o le alangi le leile taumo savili e angi mai le tui saute I sifo. E tō whaatalo whaatua I le rivaenga o le fiafia inga wo me masani Samoa malo le galue malo le whai o le whaila o na wose atu le tō teimi ia iwa miru tau tēne le tu lai wha. O winga o le tau I Samoa e le timidei o au savili o na matau polu savili mai sa e o lo fitia I pēr Samoa mai au mea au marai timu e a fia I le aturu I nisi o teimi. E tai o le tala fiafia e le o yeise fautuanga po o se lamtainga o wha malo sia lea mo laufurua uma o Samoa. O le venga la mo le sofa mai a o nisi o teimi ma timu popo e iei nisi o vaenga o le aturu. O le venga mo a tai au ma le asosai Samoa le atoru va solo I timu a songa fua o le venga sa fau o le aiai I a timu popo. Tulanga nai piona iei winga o le tau I le soma le whainga o le venga aso mo au ki lani ma Samoa au I mailea e le ofisa o le va ai tau. Ia wala valo nofo si le fia ma whaima iei ia au fuanga. Faiste fofuanga I tā pena e lau ainga mō lo longa. Tala noa I lau ainga I le mea e whai pe asi I tia le vai au ta folo fale. Tu au me tā ua e se no fuanga saunga le mu, ma whao ngā se a fianga o lo longa o tuanai. E whai ma le sona o le ona toi tu lai mai o ia fianga I lau ainga. Tanga I ane I le Auckland Flood Viewer a le Auckland Council I lunga o upenga te whailangi. O lo saunga le mu I taimi o lo longa mamafa, o lo o iou lava lima. Fale o umale auga Fai si vevela fai si a asa Sa ufia ai fia inu I se fai Na utago atu ile ato na ole pau Opa ufai Suiti sua malie Sa ufia ai ai Wale ai se mea oi ai Opa ufai Paulava le mea o totoe Ona o umata pogia
malo e nau ai ni fo E ai isi apu suiti isi apu e o oga Ai ole fai e lelei mo taimi uma Na utago atu i le ato na ole pau O pau fai suiti sua malie Sa ofie ai ai Wale ai se mea o iai O pau fai Pau lava le mea o totoe Ona o mata pogia Se chips, pisu po e mau ai calores Ona mea ai e faala pua ai ue Ai ole fai e mau ai carbohydrates Na utago atu i le ato na ole pau O pau fai sui i sua malie Sa ofia ai ai Wale ai se mea o iai O pau fai Pau lava le mea o dotore Ona o umata pogia O pau fai sui i sua malie Sa ofia ai ai Wale ai se mea o iai O pau fai Pau lava le mea o dotore Ona o umata pogia Ona o umata pogia Ona o savali Ile town center Ona ua togata Le penicini Ona ua na o Le pau fai It's only a pau fai O e tau sa ili sino fuanga le leima saonga le mu a wale tau singa ma le au tau wina o lautama. Ua mawawa noa ila la esi a le Our Kids Early Learning Centers I au kilani saute. O le Our Kids e whaavai anga nu o le Pasifika o se si o manga e sefe mo le whanau. O lo lātou sa ili a foini whai aonga Pasifika mo o lātou whale aonga I au kilani I saute ma Wellington. Mo le lesi talaina o lautama, po se talusanga I senga luenga. Pafso tai, Our Kids, I le ovalu se lau, 2545. Ovalu se lau, 2545. O mo mia ni ngaluenga fai I lo fali. O le living space o lau company if so soani I le fale leo maota malawa. Amana o mia se papui pui, carport, canopy, be fa folau heat pump, fai sau dick, fa ka peta lo fale. Fab so ta I mai I le living space. Fai a 4 quotes, maula fisosoani I le finance e le ai se deposit. Vili mai loa le living space I le ovalu se lau, 5 faono, fa valu fa. Ovalu se lau, 5 faono, fa valu fa. Avia maua sosa, omega ka. Diana loi moa, omega ka. Sabale tau mofie, omega ka. Vili mai loi le omega ka. Omega Cars, lua selau Diabetes Drive I Manukau. Po le telefoni o iwa lua fitu 5 valu tasi lua. Susu mai manukau ne, omega ka. Umalole keisi le omega ka. Ua maua le telefon mai le Auckland Zoo. O le dinosaur track o le atoi fo'i mai le nei tausanga. Sa hawa vali ma mata I le matau tia o le vai taimi o dinosaurs. O la atu ngai o inga, ma le atu tangi. Pei e tue wha fo'i oe I le loa se lau miliona tausanga taluai. E au fia le nei mataanga I lau pe paulu fali. Tala fia ngai mo le ainga atoa. Tanga iane I le aucklandzoo.co.nz. Na alofa Samoa, wa ule nei o kasu tialu, a wale suia le ngila wa ule kio. A eva mai I le se fudu 5 iwa kolu, a mo.
Radio Samoa. Me vela a. Io e malulu sfun male ono minuto tene le July tolu toi fa talo fan toi le divaingo la Aoauli mantua. Ya ma vale malavale danga inga toi piki ko o tolu fa na wa onga malo to maiti. Ya talo fa wa mai o le dia Aoauli a mai la onga le dia so for wile. Talo si o le wai mal manuia ele mia foi oi ele pure onga mana io mantua le dia so po le di foi va yas. Fa maulelo fuspa tono le tanto ta vale ya va ibena lo tuba va tuba mea onga uma lava e mo mia no faia ya pe fa uma ile fa le fa ngol le veia soa ya fa ya na nei tama le tine le veia mo fo ila ile o so certificate fo le mai la ya o kulo ela kana ka me tano vai lo tama po lo tina po papa e fia ai sa skuli misi yo fa ia nga e kama o le fa le ustai me fa non kan ngi veas e le nga wa ke fa kulo skuli me va mai ingol vai ai sa le fa le le oni sine o tanto fa linga le tonu mai le tanto ofisa wala vale long pui li lo to pa ia ma lo to malo di si fo to tu ma o danga lo fa pe nga lo fa tasi ma le tanto wala leo. Ma de tuola casa beds and appliances solo fanga solo le tele o la tupa ui seti moenga seti no 4 TV telefoni ma le tele o loa fai lo yene fa fonga le Radio Samoa le nifa salonga mawai sa me alofa ma le casa beds and appliances a fiona loi le fa fitu fa Great South Rodeo to huhu e bola tolo fitu iwa Great North Road i Henderson valau yele o valu se lau lua lima fa valu o valu se lau lua lima fa valu monisi fa matalanga. Fai o nei tau sa ilini au i tonga moni whaala walawa te tele. E maua i tonga mai le se fulu lima anga i le tolu se fulu ma le lima anga le lau te tele. Ia, o le makua lau kile au lea i tonga li tolu se fulu ma le lima ngafa, ia nga. E te maua la il telefoni leo le olua fitu tolu fa fitu tolu valu fa lima. Olua fitu tolu fa fitu tolu valu fa lima. Mawai e tonga na sfulu lima anga i le tolu sfulu ma le lima anga le lau te tele. Ya, ma le tanto whalinga ma le muli ma le tua sau tusi wha lupenga o le vau filifili. Ya, po o le tanto songa o tanto tusia o lewa wha po wina mo le lima sino JUL. Ele masina antoa lava na o le lima sfulu tala le tau. Ioi. Toi o nei ia marvenga so fo ia o toi fo leo le tau o atatu tusina le tai fitus full tala. Na o official of Radio Samoa le tolu pa tolu on Hobble Avenue Manukau e maua tuai solo minga morisi fam telanga. Wala wane le lua no lua tasi lima iwa tolu lua no lua tasi lima iwa tolu. E pe tuka ia ne lunga le tatu upenga tafa ilangi shopradio.samoa.co.nz shopradio.samoa.co.nz te whai mai iai ia sau oka. Sau tusi whaalupenga ile pa o loo whanga solo lau Radio Samoa ile nei fo i masina atoa o JUL. Ja, o nisina un tātou silsilanga o lau tonu mai lau official Radio Samoa o ala lelong puia li o lau tupa ia ma lau tau malu vantana vantu e lau ka malea o DJ Big Cake malo ali ka whao kia sori mika ia o leo lo vantu mai kolu tua lunga le fitalinga ia tia mai e umasia lua fuala au wha tai lava o ai malesi le i taile tola pa ili tala vantu le rivaengo le Aoauli sa tu lima e befo ia sulia nonga o le mafuta mai Hawaii vi mora au kuso e malo le fa yo fa malo le on sai foi tutu manga luenga o tatu o ia le fai ngol riva ia so le lo famela ngal o le tua va ai so o fuma fana pe o le ngona le manulu sau ko konu au pe ko king ia maua ne ngano kol ke le fa pe la manulu nga malu balbala ile ma kol ke le va ia away
Malepa ia lasi o tama Tina malea wanuma a Ioe o nganga ai malo sila fia so le fiku fale sa Welcome to Mangu Wai leiloa eba Le siri ai le kuu ia he This is New Sila Samoa Aku ai e sao o Aotearoa Sao
Venga con papá, ma qua mi vedeia. O vedemo. Papá. E aí? Oi, o Simone. Na boa. And when it's time to find home, we know the way. Watch this way, don't gonna ride on the wave on a quest to my motherland, motherland. One wish for the venture, oh, did I mention? Sunset for the ocean. Now, ladies and gentlemen, who about that time? Turn the thing on now. The drug transfer. Tangata for long, Bella Awina, Eletua Unisami Tele.
side for you that flee love, that's on me. Your smile on point, that's on fleek. Hey, so baby, take my hand and let's roll. Let's roll. At the Maya DJ, free my way. Yes, we are.
Vivia kan so isvi for loyal le vai ngole Aoauli na o joy se fulu ma le no minuto na tale o le July fa. Ja fu le fa na wina tu le fa poponga on ta tu tala me tu le Pasifika ba le lolangi e pe o le tape na mai le fa le tua ya Miriama ala la to pomare. Ja lo si o le dango tu no ma le manuia ia le anga ia tu ma tu ma fa na wi ai ngai le tu wa yo o ngai le dia so for really. Ya fifo dai polo kalunga le tele jolu mai wanga ma le palasi mai fo o timunga inisio tanto pito no fai mali e lo sa o le so si lan tu le o wai pa la uta va o mama no mal tio te tele e pe o na wa ma o si le tio te ai arga ko e ma fa na ngale ko e a e mole ai e le ngaka e le ma lo si o le vevela e po le kau le vevela foi ya le ma fi le pe funga e lo ko ma ja Simone tan lieva jalavantu le dei ngole so uproot io e va tende ba to mai ya lo antu ai dai auto malavale ma auto me le dei ngole o ya ele ngatu tono nu si live pe foi ya lo tanto to Samoa ma le lo langi a to awore misiale por kala me o ma le tula fono fa tsimele sunga le ni santini le to fanya to marva siki ya shu ele a fi dei lungo por kala me lo ga i fo faiva ma le fianga ya le a tango save Just think a minute. It could change everything. Think a minute. One night in June 1997, a 55-year-old mother named Karen Minahan was hit by a car, driven by a drunk driver. The driver then backed up and ran over her 2 more times. Karen's lungs were punctured, and all of her ribs were broken. She even had to have her right leg cut off. Over the next 4 years, Karen had 26 painful operations. All of her suffering, including losing her leg and career, would have destroyed most people's hope for success. But Karen believes she can always find hope and happiness no matter what bad things happen to her. In fact, she's now on several executive boards that raise millions of dollars to help people who need new legs and arms. Karen says, "I've always known I'm lucky. Now I can help people worse off than I am." Many people believe in luck and superstitions. They carry lucky charms, like special jewelry or clothing. They do the same ritual before important events for good luck. Many are afraid of bad luck, so they stay away from things like the number 13, black cats, and broken mirrors. But that kind of luck is not real, and only happens by coincidence. People who believe in them live in almost constant fear of doing the wrong thing, even by accident, because they think it'll jinx or curse them and their family. But real luck brings opportunities for success and satisfaction that lasts. And the only way to be this lucky is to build your own good character and attitude every day. Today and tomorrow we're going to talk about the secrets of lucky people. The first secret is you must believe you're lucky and that God's on your side. You must know that God created you for good things and that they're happening to you, not by chance, but for a purpose. So even if bad things happen, God will help you use those experiences to become a much better, more successful person. And when you know this, your whole attitude and way of living changes. People will like you more and want to help you. So why not ask Jesus Christ to take control of your life? He'll show you what you need to change. Then you'll have total confidence every day that God's on your side, working with you in everything to make His plans for your success start happening. Just think a minute. If you'd like a free seat...
Ua malia lo loncho mai le au special anointed praise le divine o le aso e tongolunga tuele polka lamina le think committed mo ma mai tanto umalava ele nei fia fia le aso for wale o lewa joy fitu minute on the tale o le tu la e fai le fo vainga o le polka lamina la Aoauli ma Fofogamua. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iba tolu amo. Mole tuele nga fa tangi Samoa le tantu ma tanga mai le Aoauli ana lila se yo li mai fo le temi le fia fio le singa na mole tau bali le tantu ma tanga poto ala tau tangi le temi sasi la ba ia lo fele tua e ma pui lo tantu tro le tele o fu nga mala singa o joy le nganta ile so o le fai unga o le dei fo i veyaso me se langa yantu e man malu ta po i fo i le aso a tau e po le asa fo i topu le la ilona lo fa malo danga le lei te hantu lo to soi formal ba to wala ile aso fu o le dava is fo ta to joy fe lo ai fo i ma futa pa i lunga pe ma ngalu e to pe mai le sa o le fionga ya le a to se vema le ta to polo kala me nga ngai fo fa le fie fine ya mai le chula ile te o le fa pe mai a tona le mai le pasifika ma le lo langi ya ona awina tuele o programa o ma le chula fono fa te sumele sunga le lisantini
Tofai atu maravau siki ashu. Wala wale sai tolo waina o oe. Ile nei fiafi manuia le fiafi manuia fai wana vaiaso manatua au fuala au soifua. Ale penisula mai molino. Le tai tu pito ia pia. Si o utaula manaya. E fe pula fi mai le sau. O ata uma o fetu o le lani. E sulungi ia umasia uhani. A o masa vali vali. Le masina se i esu solo. Ia Samoa no uatulu. Se i fai mafia fianga. Ie mama atene matama. Olo sisi vai mapepese. Matata lato tulele. A omae mane ilano ole niu. Na o umasia upele. Nofo ifanga pei. Lesi tau langa o Samoa. Ai mana tua pea o upolu. Ole ingole osu o motu. Ele mafai hanga o nangalo. Le tape mali o vaisingano. Olo onofo ai tine matama yungalona awala lau papa. Le masina se i esu solo. Ia Samoa no uatulu. Se i vai mafia fianga. Ie mama atene matama. Olo sisi vai mapepese. Matata lato tulele. A omae mane ilano ole niu. Na o umasia upele. Wafa abe